Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Al-afadil, para alim, para ulama, para kiai, para asatid, wa nakhussu bidzikri ajunan sè molja Khadimul Majlis Maulid wa Ta'lim Korda Madura, ajunan Kiai Haji Muhammad Syafiq Rodi, sanget abdhina molja'aghi. Ketua Majlis Maulid wa Ta'lim Korgap Pantura sè molja Kiai Masduk Azhar, jajaran penasehat Majlis Maulid wa Ta'lim Pantura, ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Samsul Arifin, ajunan sè molja Kiai Badrut Tamam Mashuri, sareng sadhâjâ ajunan, para kiai, para asatid, para seppo, para tokoh-tokoh masyarakat sè hadir è kasempatan malem arè samangkèn tanpa terkecuali sè sadhâjâna abdhina molja'aghi. Sadhâjâ aparatur dhisa sè kobâna dhâjâ tanpa terkecuali sè abdhina jhughân hormati. Pimpinan Lembaga Pendidikan Islam Bustanul Atfal sè molja Kiai Muhammad Hasan, sareng Al Ustadz Hambali, sadhâjâ keluarga besar tempat ka'dinto sè ampon dhâddhi sabâb ghi' tapangghi abdhina sareng ajunan è dhâlem acara Majlis Maulid wa Ta'lim Riyadul Jannah. Samoghâ kalabân silaturrahim è malem arè samangkèn ka'dinto, barokahna shalawat, barokah sadhâjâ sè hadir è malem arè samangkèn, lembaga pendidikan Islam è tempat ka'dinto khusussa dhâddhiyâghin lembaga pendidikan sè barokah sareng Ghustè Allah. Amin. Allahumma amin. Ajunan, hadirin, hadirat, mustami'ina, mustami'at sadhâjâ rahimani wa rahimakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ngèrèng amojhi sokkor ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È malem arè samangkèn, abdhina sareng ajunan ètakdir sareng Ghustè Allah bisa silaturrahim, bisa tapangghi, bisa along-polong abdhina sareng ajunan è malem arè samangkèn dhâlem majlis Maulid wa Ta'lim Riyadul Jannah. Sekaligus abdhina sareng ajunan tapangghi è malem arè samangkèn mensyukuri nikmat kamardekaan sè èparèngaghi Ghustè Allah dâ' ka Negara Kesatuan Republik Indonesia sè samangkèn ampon aomor 77 taon ampon mardhika Indonesia. Alhamdulillah, samoghâ kamardekaan ka'dinto terrosa bâdâ, terrosa èjâgâ sareng Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Karena merupakan salah sèttong nikmat sè rajâ. Dhâbuna Syekh A'id Al-Qarni dhâlem kètab La Tahzan, salah sèttong nikmat sè rajâ sè èparèngaghi Ghustè Allah dâ' ka manossa ka'dinto adalah nikmat kamardekaan. Samoghâ nikmat kamardekaan sè ampon èparèngaghi Ghustè Allah ka'dinto dâ' ka Negara Kesatuan Republik Indonesia, sè salah satu wasilahnya, salah satu carana Allah mabâdâ aberri' aparèng kamardekaan dâ' ka Negara Kesatuan Republik Indonesia ka'dinto adalah dengan cucuran darah, tetesan darah pejuang-pejuang kita, tetesan darah para syuhada-syuhada yang telah mendahului kita. Semoga perjuangan mereka ka'dinto, segala hal yang diupayakan oleh beliau-beliau ka'dinto yang sudah mendahului kita ka'dinto jhughân dhâddhiyâ ibroh, dhâddhiyâ tetesan semangat, dhâddhi tetesan semangat perjuangan dâ' ka abdhina sareng ajunan, langkong-langkong ajunan, para lè'-alè', pemuda-pemudi ka'dinto untuk meneruskan perjuangan, untuk meneruskan kemerdekaan neng Republik Indonesia ka'dinto, tantona kalabân terros nambâi pangatako' dâ' ka Ghustè Allah. Amin. Allahumma amin. Abdhina ghellâ' maos sèttong story dâri sala sèttong ghuru sè ètolès dâlem story ka'dinto, "Asy-syukru 'alal istiqlal tarkul ma'asi." Nyokkorè kamardekaan ka'dinto sala sèttong carana kalabân tarkul ma'asi, anèngghâl ma'siyat. Mangkana dhâng-kadhâng loco, dhâng-kadhâng miniatur Indonesia ka'dinto bisa dilihat ketika bâdâ acara 17 Agustusan. Lambâ' ghi' tadâ' Covid, ghi' tadâ' corona, biyasana bâdâ karnaval, korang parkes samangkèn. Indonesia dhâng-kadhâng bisa dilihat è dâlem karnaval ka'dinto. Ponapa sè terjadi è dâlem karnaval-karnaval ka'dinto? Dhâng-kadhâng bâdâ sè anè, bâdâ sè loco. Bâdâ orèng lakè' dhâddhi orèng binè' dung-mangandung. Bâdâ orèng odi' dhâddhi pocong. Bâdâ orèng towa dhâddhi na'-kana' ngangghuy eddhot dan lain sebagainya. Bâdâ sè na'-kana' dhâddhi rèng towa. Dhâng-kadhâng ka'dinto dhâddhi miniatur kehidupan abdhina sareng ajunan sehari-hari. Dhâng-kadhâng pas dhâddhi miniatur bisa dilihat bahwa dhâng-kadhâng akadhi ka'dinto kaodi'ân abdhina bân ajunan sehari-hari. Bâdâ na'-kana' sè matowa, bâdâ orèng towa sè na'-makana', bâdâ orèng lakè' sè nè'-mabinè', bâdâ orèng binè' sè kè'-malakè'. Karna ka'dinto dhâng-kadhâng sè èkalako bân abdhina bân ajunan mensyukuri kemerdekaan, sehingga dhâng-kadhâng èghibâ dâlem kehidupan abdhina sareng ajunan sehari-hari. Sehingga abâli ka dhâbu sè ghi' bhuru, ngèrèng, sokkorèn kamardhika'an Republik Indonesia ka'dinto kalabân sala sèttong carana tarkul ma'asi, anèngghâl ma'siyat, kalabân nambâi katako'an dâ' Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Mon noro' lomba karnaval, noro' lomba gerak jalan, nyènga' jhâ' sampè' ta' abhâjâng dhuhur, ta' abhâjâng asar. Sè nyongngo' sè ka'dinto jhughâ. Nyokkorèn kamardhika'an, jhâ' pas bu'-embu' èpaajogèt, jhâ' pas bu'-embu' èpasennam, èjhelling bân rèng lakè' sè bânnè mahromma. Ka'dinto bânnè nyokkorèn kamardhika'an, ka'dinto nyamana ta' nyokkorèn dâ' ka kamardhika'an sè èparèngaghi Ghustè Allah, karna jelas dâlem Undang-Undang Dasar 1945 saos, kamardikaan ka'dinto èparèngaghi atas berkat rahmat Allah, karna èparèngè rahmat abdhina bân ajunan sareng Ghustè Allah, sehingga abdhina bân ajunan ka'dinto èpamardhika, bân abdhina bân ajunan onèng kamardikaan ka'dinto. Andil, yang punya andil besar dalam kamardikaan abdhina bân ajunan neng Negara Kesatuan Republik Indonesia ka'dinto adalah para ulama, para santrè yang berjuang, yang dimulai dengan adanya resolusi jihad ketika Bung Karno mengutus utusannya acabis dâ' ka Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Bung Karno atanya, "Kiyaè, kadhi ponapa hokomma membela negara?" Bânnè aghâma, negara. Membela negara Republik Kesatuan Republik Indonesia yang sedang dijajah. Karna bâkto ka'dinto ca'èpon orèng ghi' kasengkan, para santrè ghi' kasengkan sè ajuwanga, para orèng Islam ghi' kasengkan sè ajuwanga. Apa-napa? Karna èangghep ketika membela Negara Kesatuan Republik Indonesia ka'dinto mon matè ta' matè syahid. Mon matè ta' matè syahid. Sehingga Bung Karno bâkto ka'dinto ngutus beberapa orang untuk acabis dâ' ka Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Kemudian atas musyawarah dengan para alim ulama sè laèn, Kiai Haji Hasyim Asy'ari memutuskan keputusan hukum bahwa membela Negara Kesatuan Republik Indonesia melawan penjajah itu hukumnya fardhu ain, sehingga orèng sè matè ajuwangngaghi Negara Kesatuan Republik Indonesia ka'dinto hokomma jhughâ matè syahid. Dâri ka'dinto kemudian berkobar semangat para santrè, berkobar semangat para muslimin, kemudian terjadi pertempuran yang dahsyat neng Sorbhâjâ di Surabaya, sampai kemudian berujung dengan kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ka'dinto semangat yang harus kita pegang teguh. Samangkèn penjajah ampon sobung, Belanda ampon sobung, Jepang ampon sobung, kèng dhâng-kadhâng bânnya' abdhina bân ajunan sè pang ma-Jepang sè dhâ ma-Belanda. Rèng Tamburu bân rèng Kobâna Dâjâ pas lebbiyân bân Belanda. Belanda obun mèra pas cè' la rembi' mèra, rèng Kobâna Dâjâ bân rèng Tamburu èpamèra dhibi'. Mon rèng Jepang pas cè' la lahèr obun potè, sè bâdâ sè potè. Abâ, bâdâ na'-kana' omor 15 taon, obân ghi' bânnè bâktona, èsemmir. Merdeka, dulu kita merdeka dari penjajah, sekarang kita merdeka dari bagaimana kita ka'dinto bisa mengatasi, bisa membentengi, bisa memfilter dari bânnya'an kebudayaan-kebudayaan asing yang begitu ghâmpang maso' samangkèn dengan bâdâna HP, dengan bâdâna media sosial, dengan bâdâna media-media televisi, ghâmpang kaangghuy abdhina bân ajunan ka'dinto nèro, ghâmpang abdhina bân ajunan ka'dinto kaangghuy tanoro' dâ' ka budaya-budaya sè di luar Islam ka'dinto, sehingga ngèrèng mungkin salah satunya abdhina bân ajunan pasegghut silaturrahim, abdhina bân ajunan pasegghut apol-kompol neng tempat akadhi majlis Maulid wa Ta'lim Riyadul Jannah ka'dinto. Samoghâ kalabân barokana shalawat, kalabân barokana silaturrahim, abdhina bân ajunan ka'dinto dhâddhiyâ warga Negara Kesatuan Republik Indonesia yang betul-betul merdeka, bânnè karo merdeka dâri penjajah, tapè abdhina bân ajunan juga merdeka dâri maso'an budaya-budaya asing sè marongrong, utamana marongrong dâ' ka akidah abdhina bân ajunan sebagai umat Islam. Amin, Allahumma amin. Mangkana ka'dinto sè partama, merdeka abdhina bân ajunan samangkèn 17 Agustus taon 1945, samangkèn 17 Agustus 2022. Sekaligus samangkèn kemerdekaan Republik Indonesia ka'dinto abhâreng kalabân Muharram. Mangkèn ghi' bâdâ neng bulân Muharram, neng tangghâl 1 Muharram, abdhina bân ajunan ka'dinto maso' dâ' ka taon baru Hijriyah, maso' dâ' ka taon baru 1444. Tantona cara merayakan juga bhidhâ. Mon tangghâl 1 Januari, abdhina bân ajunan ngobbhâr mercon dan lain sebagainya. Mon tangghâl 1 Januari, abdhina bân ajunan apol-kompol makè bânnè mahramma, merayakan dan lain sebagainya dengan ajoget dan lain sebagainya, maka mon tangghâl 1 Muharram, ampon jhâ' saka'dinto. Kodhu bâdâ bhidhâna karna ka'dinto taon baru Islam, taon baru Hijriyah. Ponapa tandhâna? Ketika abdhina maso' bân ajunan dâ' ka taon sè anyar neng taon baru Hijriyah, berarti omor abdhina bân ajunan ampon sajân akorang, sajân atamba, berarti dalam artian sajân akorang, dalam artian abdhina bân ajunan ampon semma' dâ' ka patè. Mangkana biyasana mon Muharraman sè bânnya' ka'dinto bânnya' hol. Holla bhuju', rokadda bhuju', ka'dinto memperingati Muharraman. Kan mangkana, neng tangghâl 1 Muharram, ulama kemudian salafunas shalihin alampa'aghi abdhina bân ajunan èpakon nolès bismillah 113, pakon paghântheng tolèsanna, essinna pakon pajellas, emmim pakon palobâng, erro'on pajellas kabbhi huruffa ka'dinto. Kemudian, bismillahirrahmanirrahim sè ètolès bân abdhina bân ajunan ka'dinto pakon ghâbây sèkep. Mon èsabâ' neng compo', insyaallah compo'na ka'dinto bebas dâri malèng bân katonon, sè pentèng mon kalowar kancèng labângnga patè'è komporra. Mon èsabâ' è toko, insyaallah tokona bhâkal lancar, bhâkal laris, kor jhâ' rang-larang. Mon larangan bân tatangghâna, ya pagghun entar ka tatangghâna malèng. Tapè insyaallah kalabân sala sèttong wasilah nolès bismillahirrahmanirrahim ka'dinto, abdhina bân ajunan bhâkal èberri' kaberkatan sataon kaadâ' dâ' sareng Ghustè Allah. Apa-napa? Karna dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta'u wa qila fahuwa abtar." Sabbhân-sabbhân parkara, kullu amrin dzi balin, sabbhân-sabbhân parkara sè èangghep penting bân abdhina bân ajunan, ponapa bhâi? Termasuk maso' dâ' ka taon baru ka'dinto merupakan hal yang penting. Abdhina bân ajunan ghi' èberri' sehat bân Ghustè Allah, ghi' parèng tambâ'ân omor abdhina bân ajunan maso' dâ' ka taon baru Hijriyah taon samangkèn 1444. Ka'dinto merupakan hal yang penting, sehingga dhâbuna ulama, awali, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, awali hal yang penting itu dengan bismillah, karena ketika tidak diawali dengan bismillahirrahmanirrahim, bhârâng ghellâ' bhâkal èlang barokana, bhâkal pegghâ' barokana. Maka kemudian bân ulama èlampa'aghi pakon nolès bismillahirrahmanirrahim. Dhâbuna Syekh Ibni Athaillah Al-Askandari, "Ma asyraqat bidayatuhu, asyraqat nihayatuhu." Sesuatu hal yang dimulai dengan sesuatu yang baik, insyaallah akan berujung yang baik. Bhârâng molaè-molaèn kalabân kabaikan, kalabân kabhâghusân, ujungnya insyaallah bhâkal bhâghus. Mangkana dhâbuna Buya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, abdhina bân ajunan ketika maso' dâ' ka malem tangghâl 1 Muharram, abdhina bân ajunan pakon ngènom susu sè potè. Ponapa tojjhuwânna dhâbuna beliau? Tojjhuwânna abdhina bân ajunan kan ngènom susu sè potè. Susu sè potè ka'dinto sebagai tandhâ awal yang baik dâ' ka abdhina bân ajunan. Abdhina bân ajunan pakon aniyat, samoghâ sataon kaadâ' kalakowan ibâdâ abdhina bân ajunan murniyah, bhenningnga, potèya padâ bân susu sè potè ka'dinto. Ghi' ta' osa asarè dalil, la tafa'ulan bhâi la. Kita yakin bahwa beliau, Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, adalah orèng sè paraddhu dâ' ka Ghustè Allah. Kapan beliau la abit èlampa ka'dinto, la lakonè la ngènom susu sè ka'dinto. Mon ta' andi' èngghi ngampong ka tatangghâna. Mon ta' jhâpo' rè-bâreng ngènom, tangghâl 1 Muharram sè bhâkal dâteng, ngèrèng areng-sareng mellè susu, mènom susu. Sè biyasa ngènom kopi, ambu ghulâ malem 1 Muharram ngènom susu bhâi. Susu, ngènom susu sè potè. Ngobângè susu pas ènom tafa'ulan kaangghuy abdhina bân ajunan ngèrèng lalampana beliau, Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, biar malè abdhina bân ajunan sataon kaadâ' èparèngè potè. Nah, kamola yakin, ta' osa nya-tanya'an. Mangkana dhâbuna Imam Malik ka'dinto, "Lan yasluha akhiru hadhil ummah illa bima saluha awwaluha." Ta' kèra bisa bhâghus, ta' kèra ghellem bhâghus orèng-orèng akhèr ommat rèya, orèng-orèng sè odi' neng akhèr-akhèr zaman neng ommat Muhammad rèya, illa bima saluha awwaluha, kecuali ommat-ommat sè odi' neng akhèr zaman jiyâ pagghun alampa'aghi, pagghun alako bhârâng sè lambâ' sudah terbukti baik bân èlampa'aghi bân orèng-orèng sè ngadâ'ân, bân bângatowa-bângatowa, bân ghuru-ghuruna. Nah, dinah bân ajunan kadhâng-kadhâng bânnya' partanya'an. Dhing maso' bulân Rejjeb ghi' ta' ghellem apasa, ghi' nyarè dalil apa, yâ? Sohè enjâ' hadissa apasa neng bulân Rejjeb rèya? Adebat sabulân bhenteng, dâlla maso' bulân Ramadan, ta' apasa kèya bulân Rejjeb, yâ? Adebat sabulân bhenteng, ta' nyambo apasa bulân Rejjeb, la maso' pasa'an bulân Ramadan. Mangkana jhâ' bânnya' debat abdhina bân ajunan, manabi lampa-lampa saè dâri ulama-ulama yang terdahulu, dâri ru-ghuru abdhina bân ajunan, dâri bângaseppo-bângaseppona abdhina bân ajunan, ngèrèng, lakonè. Yâ, sabulân Muharram maghâbây tajin, yâ, ghâbây tajin. Èberri' kacang, èsèr-sèr tellor, yâ, lakonè ka'dinto, makè la tadâ' dalilla. Yâ, mangkèn jhâ' rèng zaman abâ' modern, jhâ' karo tajin malolo mon ater ka kèyaè bân ka ustad, tambâi ghâng-pangghâng ajâm polè sèka'. Tambâi satè sèka'dinto. Tako' ustadda teppa' ka orèng sè ta' patè kasokan tajin. Yâ, tajinna jhâ' bâ-obâ, tambâi. Tajinna jhâ' bâ-obâ, tambâi. Nah, sèka'dinto la. Kan mon lambâ', ketika bâdâ orèng sèdhâ, dhing bu-nyèbu, èberri' talpè', mangkèn jhâ' berri' talpè'. Berri' lampu neon aghâ ka'dinto. Berri' lampu Philips. Aghuna mon talpè' mangkèn sèra sè ngodina talpè'. Listrik la maso' kabbhi, bân roma dhâng-kadhâng la andi' genset. Wah, èberri' ko'-kopè'. Arapa mè' èberri' ko'-kopè'? Èsedekkaaghi ka kèyaè, jhâ' rèng bur-lèburna lambâ' ghi' odi'na ko'-kopè' ko. Kèyaèna teppa' ka sè ghâtellan alergi ko'-kopè'. Teppa' ka kèyaè sè abâk-abâk ngodâ, abâk-abâk othal pas ètolak, ta' langkong saporana, jhâ' bâghi ka ghulâ. Bâ'na apa, Ma' Kè? Ghulâ ta' andi' mon du'ana ko'-kopè', sè andi' ayam goreng ko. Bâ' ta' andi' du'ana ko'-kopè', sè andi' du'ana ayam goreng, ta' langkong bâghi ka sè lao'an bhâi ko. Dhiyâ èsesuaiaghi. Mon lambâ' èberri' sandal lili, mangkèn ta' èangghuy bân ustad mon sandal lili, pon berri' Homyped, Karvil, pakalulu, sènèka lè. Atau lepas berri' pèssèna pabânnya' ngobângè dhibi', Ma' Kè, tako' ta' seddheng, padâ. Padâ. Orèng makè sè matè binè' èsedekkaaghi ka ma' kaè, ka ustad lakè' pas èberri' kodhung, èberri' remma ajâ kodhung. Kèyaèna lakè' sè adu'aa. Èberri' kodhung jhâ' binè' kowa. Rajina ma' kaèna ta', rajina sè èangghuyaghi ka rajina ma' kaèna ta' seddheng kèya kodhungnga. Berri' kalambhi takwa, makè sè matè binè', sè pentèng la sedekana, sè pentèng sedekana. Mangkana ka'dinto, lalampa-lalampa kona, lalampa-lalampa seppo ka'dinto jangan dihilangkan, dhâbuna Imam Malik, karna abdhina bân ajunan ka'dinto dhâng-kadhâng kebaikan abdhina bân ajunan ka'dinto bâdâ dâri mengikuti jejak-jejak lalampa-lalampa sè ampon ditinggalkan bân pendahulu-pendahulu abdhina sareng ajunan. Mangkana ngèrèng, tello' ka'dinto lakonè, pas marè. Lem-malem nga' 11 ampon korang saparapat. Sèttong, sènga' solat sè lèma bâkto, jhâ' sampè' loppaè. Jhâ' sampè' dina'aghi, sè rèpot ponapa bhâi. Can sè ghi' buru makè rèpot bân karnaval, rèpot bân gerak jalan, sènga' mon solat lèma bâkto jhâ' kaloppaè. Rèpot bân mantan, dhi' bân som-som mantan, adhândhân molaè sabellunna dhuhur sampè' maghrib ghi' ta' èkosot beddhâ'ân. Dinah èkoto'a èko, èman beddhâ' 500 rèya èko. Ta' ghâjâ', solat sè lèma bâkto, lakè' binè' sadhâjâ, lè'-alè' kabbhi sadhâjâ, sènga' solat sè lèma bâkto jhâ' sampè' kaloppaè, karna solat sè lèma bâkto ka'dinto merupakan ro'sul ibadah, cèthagghâ ibadah. Manabi abdhina bân ajunan ajhâlân katemmo bân orèng, bâdâ orèng namoy kacompo' abdhina bân ajunan ta' andi' tanang, biyasa. Bahkan ta' andi' soko, biyasa. Kèng pas rè'-narè', ponapa polè lem-malem bâdâ orèng namoy pas tadâ' cèthagghâ, sènga' dhuli buru. Ghânèka din-dâdin. Samè, abdhina bân ajunan ketika ta' solat, padâ bân bhâdhân sè tadâ' sèrana, padâ bân bhâdhân sè tadâ' cèthagghâ, karna solat sè lèma bâkto ka'dinto merupakan ro'sul ibadah. Rèpot aghâ' ponapa bhâi, sènga' solat sè lèma bâkto. Sè nomer duwâ', ngèrèng, pabânnya' abdhina bân ajunan, paistiqomah, maosan, maos-maosan, kèr-dhikèran. Neng akhir-akhir zaman ka'dinto rajâ panyakèt, rajâ bâlâi. Marè panyakètta manossa, ngarlè panyakètta sapè, padâ dhengdheng. Sapèna sabâ' neng tanè'na kabbhi, yabâs, la rèng kobâna dâjâ ta' endâ' ko' sapè. Jhâ' rèng sapèna kapolong sakè', la ghi' tèkè-tèkan tèng la bâdâ parlo, usaha nyambelli ajâm. Ajâm larang sakalè sè biyasana ghân 70, pas ghân 200.000. Ta' lem rè-marè, ngèrèng abdhina bân ajunan pabânnya' adhikkèr dâ' Ghustè Allah, pabânnya' adu'a dâ' Ghustè Allah, samoghâ bâlâi cobâ panyakèt èparèngaghi dâ' ka abdhina bân ajunan ka'dinto, samoghâ dhuli èangka' sareng Ghustè Allah. Ponapa ca'-bâca'an sè palèng utama? Yâ, mon atanya sè palèng utama, yâ maca Al-Qur'an. Tello arè hatam, tello arè hatam. Sakalè, mon atanya sè palèng utama. Kèng karo abdhina ta' yakin. Mon ajunan pas èberri' langsung Qur'an, kodhu istiqomah. Saarè sajuz, ta' osa bârâmpa juz. Saarè sajuz bhâi, abdhina bân ajunan ghi' akalèya'. Apa-napa? Rèng Madhurâ terlalu bagus akhlakka. Karna kapan kalowar bulân Ramadan, dhâri bhâghus akhlakka, Qur'an pas èsabâ' neng tas lomari sè cè' tèngghina. Cangkolang tako' kolong-kolan ka Qur'an, pas èsabâ' neng tas lomari, sataon polè sè èbukka'a. Mangkana sebbhât bâdâ kanca abdhina carèta. Pernah umroh, ca'èpon dâpa' ka Masjid Nabawi, mangghi orèng celleng ngajhi Al-Qur'an sambi kang-tèkangan. Yang biyasa, mon orèng luar Indonesia gitu, Mekah biyasana maos Al-Qur'an jur-ngonjur, ajurukong, dan lain sebagainya. Èntarè bân kanca abdhina èsapa ngangghuy ca' Arab. Sakèng ca' Madhurâna saka'dinto. Mon maca Qur'an jhâ' kong-jurukong iku. Ta' bhâghus mon ghâji akhlakka. Pas èjâwâb bân sè ajurukong, "Tèmbhâng bâ'na makè ta' ajurukong ta' maca Qur'an. Ta' angon engko' makè ajurukong maca Al-Qur'an." Ètalepona mon dâ' iyâ rè, Pa'. Dhâddhi, kadhâng-kadhâng abdhina kadhâng-kadhâng bhâghus ghâllu akhlak, Qur'an èsabâ' kennengngan sè tèngghi, ta' la'-kala' sakalè. Yâ, mon matanya sè palèng bhâghus, yâ Al-Qur'an. Sè bâbâ'ân, nabâr-nabâr, ponapa? Pabânnya' maos kalimat tauhid, pabânnya' maos kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah, nyar-nganyarân iman, jaddidu imanakum bi la ilaha illallah. Bahkan bâdâ sala sèttong dzurriyyana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sala sèttong pottrana Sayyidina Ja'farus Shadiq ka'dinto pernah adhâbu saka'dinto, ca'èpon. Pernah du'a, "Ya Allah, abdhina manabi sareng ajunan ètakdirraghi maso' ka naraka, ta' ponapa. Abdhina manabi sareng ajunan èpamaso' ka naraka, ta' ponapa. Kèng manabi abdhina èpamaso' ka naraka, dhing dâpa' ka nga'-tengnga naraka, bân abdhina èpakalowara kalimat la ilaha illallah sè pernah èbâca, sè segghut èbâca bân abdhina salama odi', kalimat la ilaha illallah èpakalowara bân abdhina dâri bhâdhân abdhina, èangka'a bân abdhina neng nga'-tengnga naraka, bâ' ghi' bângalla naraka ngello' ka abdhina." Kèng jhâ' tèndhâ oca' rè, rè oca'na rèng dâlem, kè. Oca'na rèng dâlem rèya. Mon rèng kobâna rajâ jhâ' pas adu'a ghâ' rèya. Pas adu'a marèng dhing molè, "Ya Allah, abdhina makè paso' naraka, ta' ponapa. Abdhina ghi' bhuru marè hadir ka majlis Maulid wa Ta'lim Riyadul Jannah." Tawa ta' mandhi? Tawa ta' mandhi? Lebbi bânnya' pas maos kalimat la ilaha illallah. Ka'dinto carèta'aghi bân abdhina, ajunan malè yakin bahwa begitu dahsyatnya kalimat tauhid, begitu dahsyatnya kalimat la ilaha illallah ketika abdhina bân ajunan ka'dinto istiqomah maos, maos satantona kalabân ikhlas. "Man qala la ilaha illallah aqiba nafsi, dakhalal jannah." Sapa-sapa orèng sè maos kalimat la ilaha illallah aqiba nafsi, dari lubuk hatinya yang paling dalam, tako' dâ' Ghustè Allah ketika maos la ilaha illallah, dakhalal jannah. Maka orèng ka'dinto bhâkal maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Sè bâbâ'ân polè, misalnya, sholawat, bânnya' maos sholawat. Hadir dâ' ka majlis-majlis sholawat, èngghi ta' sempat, maos dhibi' neng compo'na. Ngala' sè palèng pendek, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Ngala' 100, ongghâ'aghi polè ka 1000, ongghâ'aghi polè ka 10.000. Apa-napa? Karna kalabân maos sholawat ka'dinto sala sèttongnga. Jasadun tamassaka hubbu Ahmad fi qalbi. Jasad sè è dâlem jasad ghellâ', è dâlem atèna jasad ghellâ', tamassaka hubbu Ahmad, bersemayam, koko, cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân maca shalawat meddhâl kakokowan cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, tallahi annal arda la tublihi, maka orèng sè aghâ' ka'dinto, dhâbuna ulama, demi Allah, orèng sè lebur maca shalawat, ketika maca shalawat kemudian bersemayam cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, demi Allah, bhumè ghu'-lagghu' tidak akan bisa menghancurkan tubuhnya ketika abdhina bân ajunan maso' dâ' ka alam kobhur. Amin, Allahumma amin. Èto kalako. Pèlè sè ka'dimma'an, sè dhemmang, mon ghi' bâgi ta' sè dhemmangan polè, iyâ, ta' osa maca kana'. La hadir bhâi ka majlis maulid wa ta'lim, hadir dâ' ka majlis-majlis shalawat, la noro' bunte' bhâi. Mon ta' osa maca dhibi'. Sè nomer tello', ka'dinto pabânnya' asadâka abdhina bân ajunan. Solat, sholawat, maca istighfar, maca kalimat tauhid, èngghi maca Al-Qur'an, pas pabânnya' asadâka abdhina bân ajunan. Jhâ' karo bulân Muharram malolo. Mon bulân Muharram pajhât la kadhika dina Asyura, tangghâl 10 bulân Muharram, abdhina bân ajunan èpakon pabânnya' asadâka, terutama asadâka dâ' na'-kana' yatim, kalabân cara ngosap obu'na na'-kana' yatim ka'dinto, kemudian bhârengngè kalabân asadâka. Alhamdulillah, kesadaran masyarakat samangkèn untuk menyantuni na'-kana' yatim ka'dinto ampon luar biasa. È ka'dimma-ka'dimma tempat, ketika dina Asyura tangghâl 10 bulân Muharram, ampon bâdâ santunan-santunan ana' yatim. Alhamdulillah. Kèng sènga', bherri' tolèsan, "Santunan anak yatim dan keluarganya." Apa-napa? Karena ketika abdhina bân ajunan niat asadâka ka na'-kana' yatim malolo, embun ta' ollè ngampong, nèser. Dhâddhi, mon asadâka ka na'-kana' yatim, niatè lem atè asadâka ka na'-kana' yatim bân kaluwargana, bân sè aladhinè dâ' ka na'-kana' yatim. Bân sènga', manabi mabâdâ acara santunan anak yatim, obâng sè èpènta untuk na'-kana' yatim, sènga' jhâ' angghuy untuk acara, lè. Ta' ollè, lè. Mau minta santunan anak yatim, santunan anak yatim. Pas sekaligus mabâdâ acara pangajiân. Acara pangajiânna, jhâjhânna, nasè'na pas èkala' dâri pèssèna na'-kana' yatim. Ta' ollè. Pèssè sè na'-kana' yatim, sè minta untuk na'-kana' yatim bân kalowargana, bâgi kabbhi, jhâ' wang-lowangèn makè 1.000 rupiah, jhâ' wang-lowangèn makè 10.000 rupiah, bâgi kabbhi ka na'-kana' yatim. Mon mabâdâ acara, nyarè sombhângan laèn. Bâgiyân ghi-soghina. Oh, adâ' ghi' ollè 10 juta, 5 jutana bâgi na'-kana' yatim, 5 jutana èghâbây acara. Apidato ta' bu-ambu panitiana sè, pas ta' ghellem marè. Sè ausul dan lain sebagainya. Sènga', sènga'in. Dhâddhi pabânnya' asadhâka abdhina bân ajunan, terutama neng bulân-bulân bhâghus, neng arè-arè bhâghus, pabânnya' nyedhâkaè abâ', nyedhâkaè kalowarga, nyedhâkaè na' poto. Samoghâ hadir abdhina bân ajunan è malem arè samangkèn ka'dinto, silaturrahim abdhina bân ajunan è malem arè samangkèn ka'dinto, dhâddhiyâ wasilah, dhâddhi sabâb abdhina bân ajunan sadhâjâ, kalowarga abdhina sareng kalowargana para ajunan sadhâjâ, na' poto abdhina sareng na' poto ajunan sadhâjâ, dhâddhiyâghin orèng sè bhâjjhrâ fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Allahumma amin. Saka'dinto pamator, korang lebbina nyo'on pangapora. Wal afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.